أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبالله توفيق. اللهم ربنا وفقنا يا رب العالمين. العلم لله لا علم لغيره إلا من متنا. ربي زدنا علما سنكبؤك فلا تنسى. اللهم ربنا أفتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وأنزل علينا رحماتك وذكرنا ما نسينا وما جهلنا يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. أيوة دي على موي على تانو موي با موي صلاة توك على تلانيا كلا دينا كأن مادي تلا محمد نابو نونا سبال ما على بوكلا على وان مادي أولما على دينا كأن مادي ما سيفيد كينج نبى ما كأ أنين نما متبا فكلا سكيا مالونا على بوكلا. Ewa moye beladenu fola silama ya foli la anibade nya foli la mo fanani moye beladenu fola mo afeka dia nuleti yano wolo nunki one fanani yani nyaka ni ado chele ni minga ni adenjele minga ni akuechele dole ko Muhammad Samuka Kene ka ala dinya moye lalili milu kala mina ka molo alabo kala moye nyona lila wate be ka be ala kuma wa mo bi kuma e buila mi de kwaka mademawu amwawe dunia ko lewe tamo bilo kakanya sudima amu hakitu jelo dunia kani femene dunia e sudi lele dunia ale mo nonale dunia ko fanani ko lele ale bande dunia ko e ko di lele eve donale bu ma vi jela timina la ko bu ma kitu ale bu ale be bana le mi tato jolo mino wole te jolo bebele ni ma bebeke ni kabie beke eke jolo bebele kala e molo anyuma kela alabo kela we ko so ala na jiala mola kwa na kono akoya ayuha alazina amanu la tagurannakum alhayatu dunya wala yagurannakum billahi algaru inna shaytana lakum anduhu mubin. Ya ayuha alanyimale mu aluwe alazina ngayalu molule ma amanu alumu na fajema kwa weke muhe ngayalu molule ma alumu na jekila kwa weke silama lenga yalu silama lulema la taguranakum alhayatu dunya ayaibaja la taguranakum alhayatu dunya dunya njene mayamini ku hali wa manoni ka kun moni alula dunya salama yamini hali wa manoni ka kun moni alu adama dunula dunya bana yamini hali wa manoni ka kun moni alula wala yaguranakum billahi algaruru noni la mingani suetenele ku hali wo fana manoni ko kun moni alu fana ni na billahi kibyobo arabu ina shaytana lakum anduhu mumbi kwa muloja ikita dunia salama ya mive ikita dunia dundia lo mi fe ikita dunia bunya fe ikita dunia mandi ya mi fe kavo kunyina kiyamako kidabuti na fadi ala taguranakum dunya bizukri fiha wa masiruha ila adami
la tagu foya ni ma ikake salama le nyanya ma dunya ya salama ya la bawa ila la adami weta foya ni ma edo kake tola male nyanya ma dunya ya tola ma ya akola bawa ila la adami weta la foya ni ma ikaka mu chine nyanya ma dunya ya chinya la bawa ila la adami weta la foya ni ma ikake masale nyanya ma dunya ya masaya kula bawa ila la adami weta foya ni ma edo kake mu mandile nyanya ma dunya yalo ya mu mandiya okula ba kwani la adami eta foya ni ma wa masirwa so dunya wenya beladanu wa akula bawa ila adami weta la le ko fakisa ti no wolo na tebutu abisa yake so watazawadu fa ina khaira zadin atakwa ikaki dia nyanya ma dunia ikadu idia nyanya ma dunia ikaka dunia salama dile nyanya ma ikaka dunia bana dile nyanya ma ikaka dunia loni la dile nyanya ma dunia kadia ila nyanya ma na che madema maoni vao wi haki bije lo de woko susu be ko la ba mi ndele wala kutiye ko fakisa tiye wolo fakisa abe sayake kala dinya ka hina mola alabo kala ni do mama Mohamed ni manya ni mabare bebeke ebe toalo emi lo bedu nyanya ala na fa wala be amulo be kasi aluna ba wa lo we basila dunia ba lo we sila ya dunia lo to timan lo we sila ya dunia lo to dafa lo we sila nya bi se opo iso bebe lo lumina edi akiti we gbe ya kala dinya ka hina mola alabo kala Mohamed yabe ala dinya bela denu sono ya alabo kala ala dinya e dunia diamola kabaka kiyama diamola alabo kala ya fa kule we salama ya di so dunia ebe bana ya di so dunia mi no ebe bunya di so dunia mi no efe ti je ya bitu mu weche efe mi kumanyalo mu weche efe mi tamanyalo mu weche efe malo iminfo imalo iminge di kuwe ka solo bana dile imala ka me kuya na kono akwa ina lisana la yatiga arahu asitagina ina lisana abitana moni de famadu la yatiga moni do badana timi moni badana gba moni we kafadu kono moni we janda du kono moni we ke jelo bale du kono moni we ke falo bale du kono moni we ke mo kafani ne du kono me afano baya kwe mi ngwa ka wele ni astagina abaje minge o astagina kwa we ke solo banadile edo we kafa abe nyangwa adamado ya je janda kunkune wa amulo be lo sa lumi alaka e mo so dimani ya sabitu lo kono alabo kala kala dinya ka hina mola ka mo makoto alabo kala fani je dilete fani je bili fani je minde fani je salama balele amo akesa tunikani ila fingem naso ala amnatu ila amna na atoni Mohamed Poko kala dinya ka hina mola kamo makoto alabo kala Mohamed yabe kala dinya ka bela denu sono ya alabo kala fani jemelo ne fani je salama balele fani je mandi balele fani je na awlete solo banadile awlete solo salama dile kala dinya hina mola alabo kala na mo afa kami defo amo ki bi adunia fe
amwa ki biya dunia fe elegu imilitun ihaki laki aina maun molu tani mesewe aina salatin kundi babaludo aina kundi kananido aina salama babaludo aina molegbe babaludo aina luti babaludo aina fangama babaludo aina kiemasa babalu etimi wo kiemasa ludo aina ulutoni dinga minde lobe aina maun molu tani mesewe tamarada molu kanagbe aninde anali khalayiki ya dambe nyonuka aina hon wo molu toni dinga minde lo aina maun molu de akamu muluna dunia kitikala warasamu afalani na noto la dunia ana atoma seluta dunia yako gbanguna sayilu na kanyamima waima samoli tulo na kanyamima waima kin sabo solu na kanyamima wala mafira unaluna kanyamima wala manamuru julu na kanyamima wute fanga mabalule dunia kono wuluna dunia ka sawole kabafana ka dunia lo kanfo ka dunia kitike ka dunia la aya buma me abani wo berada nuna hali katalo kasebima aina hon wo mulu konido aina uluteni dinga minde dobi mo ke mo baba milu tofani wulu wadi ka dunia de made e hakibi jelo dunia wate ni le tun nge fani njemi mani mo balete salama balete bana le fananti ali ala dina hina mola ala bo kala me ala na sola abana yalo fumino amaka nyala amu hakimalo ekituma ke satula ka ke samido diani no anate hekimami na anate kitimi na ebiwo ka wala ba iwe mafiena ile position mi de lo bitu ya dunya lo tolo diala say lo beni ele mi nyono salamate ni we ilo bena ya salama ya lo kaki ya mama kono ele mi nyono mo mandi tawe ilo bena ya mo mandi ya lo kaki ya makono ele mi nyono bana teni we ilo bena ya bana ya lo kaki ya mama kono ebe nyali jike ya bana ya lo fulo ya bana ya lo na fulo kala da kabine ko ni ta sala takiyama mana dawulo mo yayin kala dinya ka hina mola alabo kala mama ya dawulo mo yayin donga di awulo mo manga mu bayene ala dinya mo makoto alabo kala me fani njemi na makanyala anafulo ala kanafu degbe mi takadama amanya anafulo amake barala anafulo alo mo wo kumale fani kafo adama de dunya lo tegolo yi dunya kale wateni ne dunya le tilana fadi sallallahu alaihi wasallam akokun fi dunya kanaka garibi au abiri sabi ayakun madele ke fi dunya ikiya dunya lo tegolo kanaka kakele moni def garibi yako ilona lele dunia kono ya au wala ma nyima kelona ya position ilaja iko abiri sabili yako momi wekala si alo timinduma reke dunia lote yako momi timinduma e kale weka momi basi alo timina seni itibanki biasi alo to inyake atani fo kabaki nyake ata ni momi tenala ba ikalo watebele momi kan katimi le ribela wala ka isia verifier ka fe bene jani inana timi samino abe ku ke dunia lote be ki ya bare susu kala ije konde boba ne bare mi mani kake bare mi nu jara sa bare mi beni alama ba mabe alama aha bare mi ne yebe dinya twa bende alama ni ngato bare ma ni saya kana miado ala dinya hina mola alabo kala mo kunya be kala be sono ya alabo kala fani nje mi ndoni wo biule ma asata ka ba dunia lo kanafu degbe mi ndabo amasenyala kawali ba mi ndabo amasenyala kafanga ba mi ndala amasenyala madima ala nanu dunia nafu ditakadima ala nanu dunia dundia lo ditakadima ala nanu dunia bana ya ditakadima ka dunia mandi ya ditakadima ka dunia jima fa ditakadima imasi yaki ya manyi ni awolo ka dunia lo ni ditakadima imasi yaki ya manyi ni awolo kunda bele lobi ala dinya hina mola ala bo kala faninje
toni wobule ma alaka saya malaka ki ako saya malaka nya che mina ni we na bia mi so mina dunia ama mano ala dinya hina mola ala bokela aba na bia mi so mina ama mano na dunia na fi dita kada mango e kominge ko sa ta kisi alo ki ya masini ama mano aba to alo wa temi abu wa tv ba la yu akhira Allah nafsan iza jaa ajaluha la yu akhira Allah abatela duni kala nafsa nimani kere na iza wate jaa ajaluha ni mami satave bana imalo ita satana to wate mino ititilobe imalo ya satana to sasa ikiya satana wate inal mauta tati bakitata sayana barano bulema kana kamomia enale kana mo jaso ata siali la kafa nate wate mi wedeni ata funya nate lomina wedeni madema anumulu tunganfe madema anumulu dunya la madema anumulu nafunyi nuna madema anumulu dunya koma kanyani na amati haki tujelo yasa yakate bida kate sini jina kalama jikalo kala dinya ka hena mola alabo kala makuma buya minde ka amulo be dunya mini dunya te fenfene ka fa adama do ya takali kuma dunune ala ko be wala tansa nasiba kamina dunya iya dunya loto idialo femine ise wonyina wae ka nyini na ilwaja ya nyini ala siaka de ifana basio la ifana ilwaja ya labara ala siaka mo ala bara la woda mi lu fe ete tono sialo fa kitofo kama fa ke sawule na nyali mi kawolo fa ke sawadu na katani wolo adam be bule wo ibe fa lo mi do ebi mala ni mi de makata ala hina mola saya malaka biya nyale ni kisa tumi ni mote na ala buila ni moma balabi ya kalumbe di moma mo to laba ba mo afele mo to no suala mo bi mi mani bitu bi ni dunia lo to kitibe egbe ya adama do mbela ma bi kanya mi kakinyono atenya bola abe suya nyanyama e kadu alegbe ani mima atowole ifo akaminya lo wole o nafu kaso nyanyama akomima atowole ifo salama ya kaso nyanyama akomima kwatowole ifo bunya mi abi bunya kaso nyanyama ale kwa ni bi ani mima ale afela atowole ifo be dinya ebe obenya ni ya bitu dunia mi no ya kwa yi tofo ala fana ndo kadima afana ngi tofo ebe fa lo mi do dada kadi ala mu makoto ala ko saya malaka nya be ta chemi mi aba ni be bo wati be bata ita ni mi saya malaka ta nyale kani ni cheko saya malaka fana ta lo cheko saya malaka ta la suela cheko mini abe a fenda mi akadatu abareke de mi lu ni fenda la ko wulu ni abe mo fo itedu na femi ko no yabi buku ne ka fo mi na te ka fo nzonde fisa bi dai mo fo ile ko yabi afete soli ka koko boku na kwada abe wa bana mi we nala ko mi wo business bi ma wo mi we na wala dunga ala mo makoto la kake saya malaka nala saya malaka nato la saya malaka nani fon mi no fon wo chinyande fon wo tikani ebuwa yena iyaji ya falo saya malaka nala kache ya kuruda Kongo me stilana faminga kwana kono hadisi kono sallallahu alaihi wasallam awe wakamu mi fata asibaha dwahikan wa musaha dwahikan wakanufu hotu sadu fil gaibi wa huwa la yadri wakamu mi fata avasi afaninjelo siyani ala asia demesono siyani asia salamalo siyani asia momandilo siyani asia bunyatilo siyani aleketi adama donje na asite dunia lo tokwaka ejela dunia la inyalila dunia kunyalula dunia pilanu yabu nache bebe sinesi mine kunsueni gete bareda miasini nache we ngoche we visa nama kabo falagbela ndatele yenoni nache mwani ngwe na jula ya kumi fala mo we dunu kediaso na dunu kete na damiasini nache
Be na bungu ya lo. Bondi akate sini. Njema tena bungu ya la sini. Na che. Nefe mbiani ndiye msuku ya di kwani. Kubebeba. Kwenye dile fake salo. Bei tapila makajate si dunia mine kwa kaya. Diana ngolo. Inni kanulo. Yafala ijera. Yafala isawani. Yafala inyalila. Telma ka diani nye idiana ngolo. Awe nyangwa adamande siya wo koka. Wo sula. Banza anelo. Kaba katilo te wo move masu. Banza anelo. Dunia pila ngudulo. Wakanu fuho. Kwa lefe dunia jate si wulula. Ewo dunia dunia lolu jate si lula. Ewo dunia pila mluta lula. Ewo dunia jate si lula. Wakanu fuho. Katerale mo kasanje watu sanyo. Jaja afe bale fe kasanje ki ala filiga hibi. Jale kabi ko bebe banya wala filiga hibi. Kabi jili ko bebe banya wala filiga hibi. Saya kate wate mino wate bebe ba jate sila filiga hibi. Memi ko bela dania duno ko lelo wahowa. Mimbe jate sinyale mo nyina malo wahowa. Katera wali ala la mo wa la yadiri. Jaja alefemo ko nyalo. Allahu Akbar. Ala tutu wo pila wu le tutu abi dunia jate si jaja ale fe kasaje fe ba ki ala fa takalama. We dunia nya suye. Be to apila wana lo kanami akata e madema etilo be yadi kibuma. E mala nate wate. E mala keti su ya sasa. Ala ko saya mala kanyawe saya mala kata chemi ko. Ita chemi nimia. Saya mala kata nyale ni kata dagbasi. Aga di ko milu loni dala bole ga milu loni dala wulu ka dala ka chene ka cheye mo patron ki mo su mi ma ko bana wu adile ni mo mi na do ata ni we nya diala batorona bossman mo mi nani alele ni amakani ha bossman dile wole fe afio ni yo fi sani fe ngda do because mo nya chesu mo ndila te ko aya diploma chesu mo mi ka abejela koko awe alana awela do wa masulo ala hina mola jale kokolo kokuyaye takala iwe dunia kanya suye adama de to apila na lo saya ni tanyo ito ajate si lo saya ni tanyo akidi ta wati no kalo etido be kuma bela de no gugu amiga adama de we ka kokole ka dunia ilo ja kiyama ka kelefe iwo bareke iwo ka kelefe dunia dia ni ne de wa ha dunia tesule kafo mo ibu kala bande ala dinya hina mola ala bu kala saya malaka dunya leke ni chekoka kuma lo sunya buma kata foli bia chema ani cheki si tabalila si tabalila di patron nani mindele nani de koku yale kulu lembu diama wulembu lo na wele tala nani wele be nyini ngali ka fele dia ko lo ani le dia na kulele yambana nani wele yasa mo bana wa itu malo de mo solo salama wa itu malo mo jamana kono mo mandi wa itu malo dunia mo ba wa itu malo jema vati wa itu malo buku wa itu malo. Okay, and my almamine name almamine atoled Sheikh Mohammed Samuka Kenen aboni zede kole kana la baby ma almeche bale and civil atolo kanu de kamaba de mawunye atole Imam Mohammed Samuka Kenen aboni zede kole and mi jamaba de mawula kotini ma sister de ko manyaman kuroman and bitere mino ana US chemelulu dida ana tunyewu manyama kuloma Philadelphia mama di Philadelphia doche muso vasuku kuroma ma sister mi a Morocco o doche muso and moi kuroman ani sister Fanda ai doche vasuku kuroma nyansini a Morocco o muso ko manyama kuroma ana UHML lulu dida B ko ka uniform di mabba de mauma mon sister mu na mala sada da ka kunu na monta to kuma woka alma mi ba chisa boda monta landa la kala be turumalo wa mo su vire ma fe na ma fe video share yo share ko sa mabba de ma du wallo kafa alma mi kanunila wa mo sister mai barika ba mo sister ma nyama kuruma vaso ku muso manyama kuruma anatunya muso wu aisi na Morocco alefani ya aina UHML lulu dila ko ka uniform
kala kadi ma sister ma mu manasa kalankela o ma kuma to kanya alima mi ka ba a ti sa bola ay kuma to says mayama kolo ma ana tunyu kabi aina woli mi da US time lolo amma be dobu kanya imam bismillah kala dinya ka hina mola alabo kala mo hamiya be alabe la denu sono alabo kala mo be de ma milu na nyali kanu kala dinya ka sala aya nyali sala alabo kala akadi ala ni mo kuma la jiwati kanase wana tena du kala ni inshallah on yala kadinya okay kuma na mo so ya jelo mi dia weleni fani ndie ko chenye abe formulu ni ani le jia na kulele sumi kono banale mo tisasa na file nani wilele kanaka jia ila ni besekasa ana a chesu ndala ka welo kaje fewu ya kono kulu ya lo yakuti ya lo marijanu ya lo lulu ya lo sani ya lo wo bela denu ye check mi ya chesu kono anani wele kawodi akakadi abana chemna kisi kinyala lu kama fe Allah akbar abe formulu fe mi abe nga fengimbe mi la ni wele kulu ni sani wa to mi fe abe neto wodi kala mama wodi abe ala bu ala dinya na mola ala bu kala ala ko we manu ko ana ko nawe wa min shay'in ila indana khazainuhu wa min shay'in ma min shay'in ala fefeta alwa da madulu bula aya bunya ka fefe no we aya salama ya ka fefe no we aya bana ya ka fefe no we aba anya wo fomi fefe na ni we wo bela danu fefe mi ni we wo tisekala alu bula ila ndana khazainuhu aya lo ka fo fo bela danu manga sawa ndana we na la fanisi ya lo ini ya nyabo fefe na be na ala ne la dila ini ya bunya ke fefe na be ne ala lebe ne la dila ba mi la do na funya jaka nyama ne me na dima ba na funya kete mi takate kato dia nango kala lo me ata do bela de no manyini ngala kala dinya ka hena mola ala bo kala ala dinya e dunia dia mola ka kiyama dia mola ala bo kala chena wu leji na ako chenye buruka chenye abe ala abi nani dunu minene ala netena na sa dunu mi sana so itale itafile di yakwa mi watene ku kwalele ku isi adi makoneta ako la be ijoso la komiti we na ndiwe samakanata na bare de uma aye gbala bongoma waye do ni fendi la da kanale juna o ka mani le dabo ke mo be do ni na mo be fadi la o ka mo be sani na o ka kala bana wa aya katina si amamba yetini aya sala ka wudi la anyo na bana mdema le tala sala ka bodi ya ulo du be se ka nisi fia saba nani mo be tala wo so we ka bo so la rubulani ka so be fanyi ni na lo ka wadi adi no bana uma mulu be se ka mulu be se ka nisi wo so fia ni saba fa aje nya ka don te kaka ya de ma ya balule so be fanyi ni te alo ka di wulule ma nduno te faki saleni ngani no faki saleni wala mana batoro faki saleni ama ulu tabala fe ukun avani ko kasala ka diwule ma ala be ba dite mu mala be ba waje ila kabba aba ahado fanda hundo ya da mi be wo fanda na ka ku ke ndiana na ani na makake alani we kinele mi ala be hasala ka bobo abbe hakila to akola ya nalula lumuha wala dimauha walakin yanaluhu takwa minkum aba sala kami veve wano adisu wote sa alama ajite sama atafangu italo afanga mi sila alama wala ayapo ala yesenyi mika ewe mafena de kala dinya ka hina mola alabo keda akotenya we ijoso la o ka wosuma we na la iduni ke o ka mo ina totala ako bana chenya we ko nete duni kala ko mbiani ne ko maduni dikala et ko ndi là-bas bibi faba ba il était duni kala ifana mbiani ne ala nila dana kabo makasi bila imaduni dikabakini awe depuis ala nanena dana kabo ndalo makasi ha ko bilomina ndanja ko vada madani ne awe ha kasi bilomina awe ne maduni dikabakini ala mo makota akwanya be fe sumi dilele bawo mo sumi dilele wala che kwanya di awe ana hazimu lazati
wa mufariqu al jamaati wa muramilu nisai wa mughaliqu la abwabi wa musawidu la tabi wa mukaribu al buyuti wa muamiru al kuburi wa muramilu nisai wa mufajihu la babi wa mufariqu al jamaati wa muyatimu la atifali ana malaku al mauti. Ale na femfe fuyeno na bare le obe ana ali nyawe nani hazimu la zati nele damu nyo yatira modi anangowe ka kususule nele di anangolo sala yanu kanire ka fefe nele moni ni kanisala ya dunia le ka fefe nele moni ya dunia lo sala ya bunya le ka fefe nele moni ya bunya tinyala ya mandiale ka kususula nele kwani ye moni ya mandia tinyala ekaka dunia mo bale nyanya manele moni ya mo baya tinyala nele moni ya salama ya tinyala nele moni ya dundia lo tinyala nele moni ya jima fabe tinyala ana hazimu la zati nele kwani ye moni ya damu nyo ya tera ali be ka damu susula ali di ala iwe ki ya damu ne yule ben ala kwani be peli mi amalomi anati mi ala le fe itabu makio ala dina na mola ala bokela ala nele monu ya bunya tinyala nele monu ya salama ya tinyala nele ya mandi ya tinyala ya kusu ya ndi alomi wowe sa down alomi na ikaka no biubi le maneni takatile veti nyama fiela kafo adi abida elo ma atu inobi fakisa do bunya le lobide elo ma atu yebi makoto wala watebe basila itase nunewo kala dina ka hina mola ala bokela Mohamed yabe ala dinya bela de musono ya ala bukela wakanyama abe ndo kintewa wana abe nyawe nani fanani mughaliqu la abwabi nele bunanda babalu datuna wa mukaribu alibuyu wa musawidu la tabi mbale bunda tuna yaye mote duna bon kona bitu bele si abunya bon yeto bunya ma dote saye yaye temani wa musawidu la tabi adana mi lo fin wa mukaribu alibuyuti nele fananiye alibumba bagbalala mba ati mumin dia ko no mo balete alete lulo kanfala alete sulo kanfala alete lula dona kalado alete sula dona kalado alete kabiala do awolon kalado yayete mani londi la wa dave tu mo fete si ayibitu yaye dave tinya fo juye bia dala bitu kasidi sandiana sama yayete mani sawini bawule fe sila bitu bonda na fa mo makote bona bitu bebe si abonya mo min dia la wo beta kaba bo min dafia beti la kala mama nu duna de mu duna be bola do we ka do aso da fe do be bo ada be fe date tu na bu susu le ma kana ye dawo betu katu tu na ha kana ye bu fe sanzia be bia kono bo we ti abe ka tombole abe nele wakala enyana wana enemini mufajihu la babi nele kanunde yatela nele kanino mafila nele kaninde fila fala nyona kanino mafia adia ni fokatimi dia nyo mafia adia ni nyonya katimi yaye ulutamala nyonve watebela denuna aila kine ki wikine doni beka kine ko susu madendaya wewe tama susu madendaya wewe kana ye londi la kanino kinvila kakionto akani no jele ta katinya la lo fi kaya buye ta fi abe nele wakala ana ali nyawe nani mufajihu la babi nele kaninde yachira nele kanino wa fi afala nyona ne kanino kele fa ka kele to dunyalo mindo ni dunyalo we eta nyala kaninde lo akaninde lani atabula mwana atasina mwana atakuma dofe atanyala mwana hala wafanya nino iwiwa mwata atisetala abiuto akaninde la kaninde mafia abiuto akaninde la kaninde mafia akaninde jema la fandofe alekede akanino kola wolon aleba akanino kola akanino kasanje aleba wala ayata kala sutafu kono ayeba ayata kata le gbetene kwaka kata kanino maseni
Wabe bana ale busio akani no tasielo aye buya kani no ne kabale sokono katale wilalo kasili kabusili kasonsili kala meme fani gbenuna katala jidu ko kala alako akani de jele akomu olunya anzo jilila nalangani no kuna aye jilidi alakani no kuna anzo fiabula nalangani de kuna aye fiabula na alakani no kuna efuli kakani no kakani no datu ale bana e boy no kotunu imaje sokona afeti nyaki ala kwa kani no mabutu afana tesayo kwa kani de mabutu amaloko kolekele akani no sola wa kona eta kakani no lanu tako binku ye no ale nele kani no mafila nela falali no la wanyama ana enyawe nani mufaji mula babi nele kani de yatela ke koku ale wolo ata fanya be ngani no na che jolo mi no we na che ndise bwa no fo nzi ye fe anyala kani no na adi ani fo katimi aku eku beke akasanje ata eta dia du kono adatu nkabaka kodala kala muntu akoya feti nyake ayi woko akonde feti sai woko afa mala kani no position susula ma de maitilobe ekati ala soso amumulu koso ngulewe ekati ba ala lo mumulu koso ngululewe ekati ba yaki ya manyina mumulu koso ngwilewe we fo aloma aye bi nyongo aya ko juna we fo ala ba amala ji kabo la fone ji akani la fone ile mina ya la fone sana diana la fone sana kabia buna idiana la ka idiana la fone saya ba so ya lo mi kato la fone aye na kama fe avesa kwa mala ji kabo la fone ele ji la kabo la fone la temi eti se na gbasi atapi mi kwa kaduma ya la fone dako ko tinya kana nasi la dialo wallahi madima akati la tapi woko katinya lo eno ela jigite mindera kabola fono ala amati lobe dunia ibu banu ne la fo ibu banu ne la fo ngoma o ela jigite mindera ko la fo kana lo tinye di cheta la unate uli makarani lo bito ele tabe ba eti ba bi nya wolo kiya makini sini titata taye ala mo makoto dunia masiani dunia makabani wa ekwasi to lomi i hakito wolo na da ama kokko mani dunia lo te omino ya nele mine zeni mina nemi kala ilo ja mafu ikasabela mvana mafu ikabeke wilo ja kiyama position we kibo kanini je kwada ale fo me na imalomi agbe ya no ne ala dinya na mola ala bo kala ako chenya ko to yawe nemi dele wana ale nemi ni muamiru alikuburi nele kabisulu lala ale yeta kabiso la sokota ita kabiso kwa sueno ale ndabale wo lo monzo ave ne chemine wokela wana ifana nyana ni murabilu nisa'i nele musulu biala finya fanino nele musulu biala kina kasilulo nele musulu biala chela fayalo ana ale mi woka musulu lo ana ale ndabale lewe nele musulu chemiala ana cheka dia nyanya ma na miala netale ne muso biane ke asini be bona kina milila bona kina kasila aba mini achema eke koku yale wolo ko kana cheta katali ale buiteta wa kinyala cheta atole taka mu bi widala kallo ta mi no we atena ko sia bitu ala dinya ka hina mola ala bo ka wa na ya nemini muyati mula atifali kadinu biya kina foyalo kadinu biya fala foyalo kadinu biya bala foyalo kadinu biya kina kumalulo kadinu biya dakwa kumalulo kadinu biya kina kasilulo kadinu biya maima kamvolulo kadinu biya bunga malulo kadinu biya fani fala ni biya lulo ayami wa kadinu bitimulo ana ayanda bara lewe nele dombiala o maima ko suhulo dini vitiru midiani abanya diana afanya yala awe tala kuna sunolo kawo mva iwiwe itinyala ko akamba wende tala nyala kula fakade femidu na fo iwo jiala ena solo kanyala ko ala jalo nya babu ala diani ababu ala diani afabu sisi bieleti sila sibo fani kasida me wena tunga fonka biya beti ya denomine do denomine la diani dia bana fabio katimi adanka ala henani amakini gelini awe yaye londi la
we na abba min di ala dia we ana fa min di ala dia la we na wo fia be mi ala ki ne kabia no to mo wo chete awe ana ndabare lewe kadi don ya wo bu nya le ma abba be fa fani mi de kana de mina sene ni de wate bela de nuna de mi tie kola wate bela de nuna de mi kuntie kwafela wate bela de nuna de mi afani tie mala wate bela de nuna do ni fon bete ya de mi ne bulo masiri fenji on bete ya de mi ne bulo ina ye londi la de mi ni asena samia mi aseno samia de fala samia duwe fala samia kuna seno monte sur la kasamia fala nu wala da kado de sono de nata kuma fa samia kwa sama kado de sena fani mi de kana fani we fala kuisi mi de na kuisi we fala monte sur la ka kuisi fala nu wala da kado de na wala maka fani fala nu wala da kabia de kana vete nata kuma fani kwa sama kabia de kana de toto obu nyale ma doni te sur la saola hali fe talo si lo wese kuzi noni fani mi akana fani noni fani falani samia mi aseno samia falani ikati aina aduno luwe masi uluwe se wa fani bia akana aitimindi mona doni wi anyala duno dulo bani se wa fani sana bawote fami si ebo fani sana fa wete fa obe fa wete dunya lo de nyala dunya lula abeta mala dunya lu fe dunya lu bani ngala ne na che eteta la si ma foli dia lo ba 17 la si ma foli dia lo ma we fa ba we fa si ebo fani temo nya we ngana fani na ni na fani we fala nya we na kuisi la ni na kuisi we fala dia ye de yetimi na bongoma abu si sala dana ngola mai ma kan volula da ko kumalula na dia kan volula ba min die je no ba we fa aya mi dotola o mai ma ko bi suma ana abenda bara lulewe nele dombiala o mai ma ko sugula madema moto mo haki bia mo nyono i dunia famide ile dunia di ebe mi de bi nya ka dunia kono akiyama kono ala hina mola ala mo makoto dunia lo to te fuilele foki akiyama nyine alo tono mi gu dunia la wele wo mo bu kan ka tono mi gugu so dunia la wele wa ka fo nele mine nule ala te wele adama ne bu dunia le ya diana ngamvo diana ngoke sawona ngamvo ni sawona ngoka weda na dunia le yawo utesa akiyama ala ko we ma wo kuya na kono aya faizan nifika fi suri fala asaba bainahum yawma izi wala yatasaaluna aya madin nafunyana madifo ya jandalo madifo ya kafalo de madifo ya danatimuno madifo ya ala sosolulo madifo ya mana kokelulo madifo ya mana kanvolulo kavo nule solo banalule wala manule solo salamalule wala manule solo masalule bisisi lo gbasila aya wana funyana faiza wate nufika nyimbe sirafilu biala we bulu fe kiyama lo molu la wite bulu mina kanabia chene gbalo ni sirafilu bulu fela beladanu wila kanagbe chene lo fala asaba wala dami tenana kala bainahum adama donu che woluna wala yatasa aluna afa tenana do manyin ngala dami fema kafa nule te banale bulu le fela kiyama bebi bila kata gbelo nule te dunia mo bale wote yo afa tenin ngala kafa edi lete mo so wile edi lete ijini ngato ko kiembe mima famani sakulati mawazinu ho faulaika hon alimufule hona peseni jamia peseni mana be gbi ala kiyama sini ela bare no le ka bebe le kiyama sini faulaika famadu nafunya na umumulu ni wa hon wo mo lu gugu alimufule hona ule gayete kiyama dami kote yeda kafo anule te kamarale wala manule te kanele
wala ma nous le tie sifule wala ma nous le tie ketale wala ma nous le tie no wala ma nous le tie masale dunia o nous le tie tola male dunia wote de bare no ele po isom de la dunia sa malaka kan ne kene ni akwanya di ala ana nyale nani ba kwali mauti nele sa malaka le lazi ngai sa malaka le mala yarhamu sigara min sigari ale nele sa malaka le lazi ngai sa malaka le mala yarhamu sa malaka ni vete hinala sigara ate hina diningere na oli sigari adini ya sabula wala kabira huni kabiri afana te hinala chemo bakire na a chemo ba ya sabula kafo mule solo mo ba mule wote abe ni manno ikomi kokone njie funye abe mbe njie funye nele saya malakale ile no bitukie bana che kwanya be hinyo be mbilo amutu malo kisamina ebi bia dunia ko ebi ta dunia fe dunia keti bia lumi dunia keti kaye lumi ini dunia keti non bia lumi ala ebi mi de koma tiako saya malaka nya abe saya malaka abe wana fa kimaninga ainani ebi mi de mawolo ina no ni inani de jula yakadi alelo ba igugu nani ni mi adi alelo saya malaka kwanya ale jitu inyana nalimi nani jitu nani bika nani le moni nali akibidi nizabula na fengo le miali kele oruhaka na fenini le mina nani wobule ma kadi afuna ita ijole midiani ebe balabani kala ajalaka iwi ya wate la ba fi dunia kito dunia sonuna ya wate beba wankadati mundatu hayatuka yanyana maya wate wusu jate midi biolo dunia wanyana maya wusu weba wala mu yata sadaki do mason kasara kabo wala mu tuzaki ifana ni miji esene ya katala utalama mi malika aya nafu walino ani ya salama ya lo emiji esene ya bunyalo emiji lo be ya gbi ya mi no iti ya dunya lo to wate mi no iti ya bana ya lo sami no iti ya mandi ya lo sami no iti ya jima fa lo sami no iti ya jima fa lo wate mi na niwe emiji lo be ka alama kono ka kongo ya bilo minya nemi funyana made ya wate weba ya nyana maya weba na futi ya weba ya salama ya weba ya bunya weba ya to weba ya mandi ya weba ya jima fa be weba ani ya uma bilomina nani nile mia ngubu nani inimia dia leloni ala na bunya mi di madunia imala bara la bara nyama ala na nafuta kadima dunia ala imala bara la bara nyama ala kasama ya takadima dunia imawala bare ala bare nyama ala kamandi ya dima imawala bare ala bare nyama ala kiso masa yala imawala bare ala bare nyama akiso lonina imawala bare ala bare nyama ebe to ala ha ya wate do beba nguna nini mi ade yalo nikati akadi ubuyeta kadami kulina almauta lasi tafiruna minhu fainaho mulakikum mo buya saya mine akadele mo mi alao dotoro savam beni na ko saya mi kanake loni la baba beni na dotoro loni la baba beni na ko saya mi kanake basi fali beni na saya mine to ma kwade ketele tena buya kabo ya kafita to so faki sala ko saya ditejolo wokumate ebe buya kabo ya ko saya be wala murovi anda to mafa kakata inado kakata eta do sana bunyaye ko saniya yakadi itimise noko kata fanfa sayale fana kata fanfa sayakati miala abe nani ko le kana kinimia manafi kadia ala dinya na mola ala bokela mo hamiya mo na be fala ngo kadia tama mo ba tama mo be wate be bana kakisa tumi tojolomi ba mo be dunia ko kele yako mo madia ya gbeye ba kafo mo fana tena na dia ya gbeye bitu ka dunia koko to ka je dunia mine kwa kani ha mo po yiso mino ni bitu nyimi hakibi jele iti na jela saya salati tala ka fa be ku akunde wolo mo beta demisensi ya mo ne sudo
kafa ado majangalo se ya sara titewele mo chene magbanza ne be to loni kagbalo kabekasa ele bi mi de ma wolo dunia ka ba to ma se libe sayama to ma se tefemina e bi na mo ma le dibilo ala dinya na mo la ala bo kala che ko sayama la kanya abe ale lo loni ta josolo be bo josolo we ka inimia sayama la ka ko be lo be dinya o ma ta josolo awi nya le kanini komi bu mi temini adona ya kaba ko mada fawe kasi ya miakata kasaya mala kata ko kata fa dala mu nya siala abe che mi bona niwe jaja masuba mu wele e kanya ngo nandi fi kadi ale ja ko ku ale lo wala asini yo batongo ya le bo aka amani nganda dia ko ma afo kwa manda dia lo ala mo makoto amma ala subulu afana malo saya kulina li mauta lazi tafiruna minho fainaho mulakikum madina yebwira sayamine fainaho yalo kavale sayamini mulaki akatele beno yalikala kum monyalula akati bena ikata bibeleko abuye nyale kanini kata atula taala ha abela namianu ndile namianu wo kwanya siala ako mva etijo inza ako nde salibi mani de na saya twango buna ne buye kawenya kwa nani mfadia wofana kaba kakuma kemi mfanya ale nali mauta lazi tafiruna minho fainaho mulakikum abido buya saya minyakati mialo atimi na wada kata se chedi ma we wi kwana we nala wotola nala ha ani wofana ni kinyombe ani wa nyombe wolo bitu wofana kwanya be dinya inzo ako nya be ndi sobi mani femve mabongu ibwira taminde kani ko saya le nani ngwaluma na wesi ni ntangwa luma mboni welo ndafeka fabi wofana kwanya ayakuli nali mauta lazi tafiruna minho fainaho mulakikum abido buya saya minyakati miala ibuye ku atimina wala tala chedi yena we bola jilo fana we bola kolo tanoni we nala jilo be gbale gbula bitu katimi abe bui abe so amahabe ba ana chewe yena ji wobo wokani kaka mo beta emi kolo abe fa abe jidi so kababu kala na che ya pu sonwe ako chenya abe mva aboni jimi ne meji lo be gbana wokwanya abe koma njanya la ni kole ya no ni timani itimi ejiye abe wa ilo bito jilo ila te do mi abitu kine imia no kwada ala ya no sawo ejilo akobe anva balika alete do sala do manale so jila we aka jimia aba mina wakani luomi ngo afana mbasi ya bitu abe lo nsi ya ne no ni ge be ba bitu wakani ko mi do ni ta kokko ma ni ta mafaye ba o se malaka ale mo aso ko no ya che kwanye wolo ka iso